I did my best to notice when the call came down the line, up to the platform of surrender. I was brought, but I was kind. And sometimes I get nervous when I see an open door. Close your eyes, clear your heart. Cut the cord. Are we human? Or are we dancer? My sign is vital. My hands are cold. And I'm on my knees looking for the answer. Are we human? Or are we dancer? Walter, ¿cómo estás? Feliz cumpleaños. Feliz cumpleaños y Espero bueno. que con estos años que cumplas no te pongas más la gorra. Volvete Sí, porque más está buena. poniendo mucho la gorra últimamente, pero bueno, sos un gran tipo. te Feliz queremos. cumpleaños, te queremos. Bueno, Walter, feliz cumpleaños. Fue bueno tenerte como profesor, espero vernos más adelante. Cumpleaños, deseamos a nosotras las mejores alumnas de la cátedra. Yo sé que nos querés mucho y nosotras también. Y, bueno, no es por chupar las medias. Esperemos que lo pases re lindo y te vamos a traer torta a un día de este mes. Feliz cumpleaños. No, Dale, joder. dale, Juli, pasá caminando por el pasillo. Nada más, no te ¿Eh? Bueno, ¿listo? ¿Para quién hace un? Y decimos, para decimos Ah. feliz cumpleaños, que Dale, dale, Hola, bolas. dale. Feliz cumpleaños, la pases bonito, con familia, con amigos. Y bueno, estaremos de vuelta acá viéndote en la semana, calculo. Así que la pases de la mejor y nos veremos acá. Dale. Hola Walter, feliz cumpleaños, que tengas un lindo día. Besote. Bueno, Walter, feliz cumpleaños. Espero que lo pases re lindo. Y nada, que los años no se te noten tanto como ahora y que cumplas cada vez mejor. Walter, no hay discusión de que como profesor sos un grosso. Así que toda la mejor onda en este día. Estás a esta distancia de sacarte un sobrenivel. Todo va a depender de cómo cierres las notas de tu comisión en este último mes de clases. Así que a ponerse las pilas, ¿eh? Dale. Walter es un profesor anciano y está cumpliendo muchos más años. Pero bueno, ya empieza a destilar olor a naftalina, ya empiezan a aparecer las canas. Pero igual lo quiero muchísimo y sé que me ayudó muchísimas veces. Así que Walter, te agradezco porque gracias a vos yo sigo con la carrera, si no hubiese dejado. Así que muy feliz cumpleaños y te quiero mucho. I did my best to notice when the call came down the line, up to the platform of surrender. I was brought, but I was kind. And sometimes I get nervous when I see an open door. Close your eyes, clear your heart. Cut the cord. Are we human? Or are we dancer? My sign